Vawisun Pattuihmun khawtlanga Hmar Gospel Centenary tia Christian kan lo nina kum zana, kum 1911-a mi kha. Hi hmuna hin chu kum zabi kan hang chuongkaina chun kan lawm em a, zani tan thawk khan vawisun chen hieng lai khawm lawmna siemin hi lungmawi tak el hi tam tak senga khawtlangin an lo buoipui, kohranin an lo buoipui, a khawthek an lo buoipui hi a hlu hle a nih. Chuleiin chun aw Lalpa kan Pathien, vawisuna kan thil thaw khawm hi nangin mi hung hrietpuiin, mihriemin chawimawina chang loin, nangin chawimawina thara chang dingin kan hung inhlan che a nih. Vawisun hieng ang hun ṭha tak el i mi pek leiin a tharin lawmthu kan hril che a nih. Nang chauin ropuina chang la, i hming ropuina dingin kan hun a lawmna min entirna dingin thaw thei kan hau nawh. Hieng lungphun dam, ruoi dam, chuong ang chun kan hang hmang pei lai zinga hi dar khawm voi 100 vel, dar rimawi, gospel dar rimawi tiin kan hang vuok ding a nih. Aw Lalpa, nangin chuong dar rihai khawm chun nangin mi nahai sin thaw la, i chanchin ṭha puong darna rimawi taka inhmang, inchangtir dingin kan hung inhlan bawk che a nih. Iengkim i thu ni sien la, i hming ropuina dingin chuonghai chu kan Lalpa Isu hmingin kan hung hni che a nih. Amen.